Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que
reconozco el poder divino que vive dentro de mí. Elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda la creencia que ya no tiene lugar en mi corazón. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado.
Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y del pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y del pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y del pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y del pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe
a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí, elijo dejar atrás la versión que nació del miedo y el pasado. Ahora camino liviano, confiando en que todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse. Me abro con fe a los nuevos caminos y permito que la luz deshaga toda creencia que ya no tiene lugar en quien soy. Hoy que reconozco el poder divino que vive dentro de mí,
todo lo que Dios y el universo han preparado para mí empieza a manifestarse.